Kün şerfiñiz hayırlı olsun! Bugün iyünniñ 29-ı ve Qırım işğaliniñ 853-nci künü. Efirde Zaman. İstanbulda nevbetteki terakt yüz berdi. Neticede eñ azdan 36 insan elâk oldı, 150-ge yaqın ise yaralandı. Patlavlar İstanbulnıñ Atatürk adına halqara avalimanı territoriyasında yüz berdi. Resmiy malümatlarğa köre, üç insan avalimanğa taksi arabasında kelip, özüni registratsiya noqtası yanında patlattı. Bundan evel terroristler politsiya ile atıştı, olardan birisi yolcularğa doğru avtomattan ateş açtı. Ukrainliler arasında qurbanları da bar, bir qadın elâk oldı, erkek ise yaralar ile hastahanede buluna. Üç terrorist ölgen, daa üçü yaqalandı. Birisini ise politsiya hadimleri daa tutıp olamadı. Esas versiya, İGİL aktsiyasıdır. Türkiye baş naziri Binali Yıldırım Ankaradan İstanbulğa Atatürk ava limanına keldi. Onnen beraber İçki işler, Naqliyat, Aile ve içtimaiy siyaset nazirlikleriniñ nazirleri keldi. Ülkemizin bölücü terörle amansız bir mücadele verdiği ve önemli ölçüde başarı sağladığı, milletimizin huzur ve güvenini tesis ettiği bir dönemde terör bütün ülkelerin, bütün milletlerin tehdit eden küresel bir olaydır ve terörle mücadelede küresel ölçekte karşılıklı işbirliğiyle sürdürülmelidir. Değerli arkadaşlar, tespit çalışmaları devam ediyor. Önümüzdeki saatlerde açıklanacak yaralı olan güvenlik görevlilerimizin olduğunu söyleyebilirim. Muhtemelen yabancı uyruk da var, vatandaşlarımız da var. Daha fazla detay şu aşamada veremiyoruz. Teşekkür ederiz. 25 yıl evelsi Qırımtatar Milliy Meclisi saylanğan edi. İlmi Umerov özüniñ Facebook saifesinde ekinci Qurultaynı hatırlap, er kesni Meclisniñ yıl dönüminen hayırladı. Tamam 25 yıl evelsi Meclis reisi olaraq Mustafa Cemilev saylandı, qalğan 32 aza ise gizli şekilde saylap alındı. İlk Qurultay toplaşuvı 1917 senesinde meydanğa ketirildi. Hatırlatmaq kerek ki, 26 aprel künü Qırımnıñ işğalci Yuqarı mahkemesi Meclisni ekstremistik teşkilâtı olaraq tanıp, onıñ faaliyetini yasaq etti. İşğalciler SimSitiTrans şirketiniñ işini toqtattı. On dört yıl içinde ilk kere avtobuslar özüniñ er kün becergen şeer ara ve şeer boyu seferlerge çıqmadı. Bugün saba saat altıda federal mahkemeci pristav hızmeti şirketiniñ işini blok etti. Sebebi, sanki litsenziyanıñ toqtatılmasıdır. Qırımnıñ eñ iyi avto şirketlerinden biri SimSitiTrans Qırımnıñ vatandaşlıq qamaçavnıñ koordinatorı Lenur İslâmov ile bağlaylar. Soñki vaqıtları şirket binasında Rusiye hızmetleri bir qaç kere maskalı tintüv keçire ediler. Hatırlatamız, aprel ayında Aqmescitniñ rus memuriyetiniñ reisi Gennadiy Baharev SimSitiTrans şirketiniñ avtobuslarını şeer marşrutından almağa işandıra edi. Bugün aqşam saat altıda siyasiy mabüs Ali Asanovnıñ evinde dua keçirilecek. Bu aqta öz Facebook saifesinde Meclis reisiniñ muavini Nariman Celâl bildirdi. Böyle kibi tedbirler qırsızlanğan Ervin İbragimov ve Ahtem Çiygoznıñ evleri yanında ötkerildi. İşğal etilgen yarımadada suvnıñ qıtlığı büyük problemağa çevirile. Yalı boyu sakinleri, şu cümleden Suvdağ regionınıñ insanları ketirilgen suvnı beklemege mecburlar. Eski Qırımda fevqulâde vaziyet ilân etildi, İslâm Terek rayonınıñ memuriyeti ise şeerge suv berilmesi içün vaqtınca çalışacaq suv ağı tamirlemege işandırdılar. Qırımnıñ rus akimiyeti ise sıcaqqa ve eksergen donatmalarğa şikâyet ete. Очень сильно настораживает наряду с такими, ну, стабильно, можем, можно сказать так, уже проблемными регионами, как у нас есть это Алушта, Нижний Верхний Кутузов и Кировский район, появились те, когда, с которых никогда обращения по отсутствию воды не приходили. Это, Это не в плане, не в плане того, что воды нет, то есть там водоеме, а в плане того, что не подается, то есть я так понимаю. Вода не подается, и очень много еще связано с поломками на различные, там труба прорвала, насос полетел. Mektep teatri basqıncılarnıñ hızmetinde. Çelâbinsk mektebiniñ talebeleri propagandalı spektaklni qoydı. Esas manası Qırımdan soñ Rusiye terkibine Alâskanı qoşmaqtır. Balalar öz sanalaştırmasında Yaponiyanıñ qomşu devleti aqqında tarif etken senseyni köstereler. O, onıñ sakinleri aqqında tarif ete. Yuvunalar, 30 dereceli ayazda suşi ötmek ile aşaylar, 40 dereceli 40 dereceli sıcaqta ise açıq ayaqapnı çorapnen kiyeler. Bunnen beraber sensey, bu devlet özüne Kurilla adasını tartıp alğanı ve onı qaytarmaq keregi aqqında ayta. Şu añ sanağa Rusiye prezidenti Vladimir Putinniñ qıyafetinde olğan personaj çıqa. A кто вам их отдаст-то? Добрый день. Буду краток. Нам чужого не надо. Мы забираем свое. Вы забрали Крым. На очереди Аляска. А про Курилы, чтобы я больше не слышал. Bunınen biz efirimizni yekünleymiz. ATR ile oluñız. Körüşmek üzre.